mayam bo han mak da kok no na khurum jari ngasi aihak na pujarak li bawari marau chawban ningthau written by Lily Salam wari asi comedy drama fantasy historical moral and royal asumna mahang thaina ningthau pan balibak amada lau uba faijau koba ahal ama leirami mahaki pakhang mapung pharaba masanupa ahum khaksu leirami makhoi gi mingna chawba chawthoi amadi thanil haina kaurak masin mana ahum makhoi gi leibak aduda thabak fazana amadi masak matau fazaba thoidok hendokpa maming salami adubu mabuk chel da yengurabdi adubu mabuk chel da yenguradi sawba amadi chawthoidi minungsi leitaba ason ana amadi awa ana singbu yamna usitaba miyoi ngakta oina tawrami masigi ona tainabada thanildi pukchel yam zawi minungsi lei asumna wari makata minasi nongma machin manau ahumna lofamda thabak suduna leiringai makhoigi lofam thangnaba mayamba amana asumna hairaglami hai inausa nate nakhoi ahumdi lofamda thabak suduna ta adum leirabro leibak praja miyamna taunariba chenariba thabaka se amatta tauduna yenge ningdabro nakhoibu asumna hairaglami tada kai thabak no leibak miyamna tawgadabagi kochen chenariba hairisibo nanau aikhoidi thabak chinman khibanara kaino leibaki pawga sidi itabu tadreda tada hera inausa noisima leibak asigi miga manjadeko yengune aikhoigi leibak asigi ningthau adugi naitom poksabi machan nupi ado ana layong khangdana nabadagi phamsena duna leire hairiye aduga leibak asigi konungi maibana haibadadi macha ibema leimaton ado thoidok hendokpa karigumba mating magun leiba komla kharabu pijarabadi mahaki anaba ado soidana fagani haina haimale aduga ining thaunasu adugumba komla adubu puraktuna macha ibemada pijaba ngamba miyoi aduda macha ibemabu thajagani hairi aduga leibak asigi ningthausu ohengani haina paw laukthokre maram asidagi leibak asida leiriba naha pakhang makhaidi makhoina leijabat thaduna komla fajababu thirure hairaga macha ibemada pijanariye adubu leibakna thiribadi ngasi fawbada macha ibema adu makhoi mayamna purakpa komla sing adubu sarabasu nabadi phatri male aduna haujiksu leibak asigi naha makhaidi komla fajaba puduna konungda satpa leptriye ha makhoina adumaina komla fajaba thiba adunane kaithelda yoliba komla gi mamal ase yamna hengal male tada aikhoidi madugi paw adumadi tadena adunabu labuk asida ayuk numthin khaidankhai thabak suraga leiribani paw adunabu achumba oiradi aikhoi ichin inaw ahumsu laibak yengluba yabjani ne yengthokadabani ne ibo kanana khangbano nakhoi ahumgi maraktagi amada hek laibak phaduna macha ibema ado thunglaro nachindanaw ahumgi naraibak tusu sanagi thambal satpaga manaradoini adugi sumathakta wajaraklaba nakhoigi paba adusu nungaina thamba ngamadoini ihe masina masi oikhraga noigi paba adubu narga lei haiba adubu khara phatribo ha kharadi fare ahalgi matamga yorukpaga handakti aikhoi pabase yamna toina siphet naba yamna tawi nahe dada hoine adubudi ahal oiraktana taurini ne adu nakhoi ahum sune hayengdi konungda karaga naraibak ado amukta yengarusho hoi dada
Horen do wafam ase pabadasu hautolaga aduga hayeng do aikoi isin inaw ahumak mathang manaw naina sattuna laibak hekta yenglurage asumna makhoi ahum adu mayumda halaklaga wafam adubu papabung faijauga haiduna kangalami masidagi faijawna wakhal ngaihak khalabagi tungda asumna tapna amuk hairagi fare Isasa nakhoina naraibag yengluge hairidi yengjaruso adubu yengoi nakoi nachin nanaw mathang manaw naina ahal naha khaidana mathang manaw naina satle hairaga naraibag adu yengjaruro aduna ipagi sawba nangna ahal nina hayeng adu nangna hana sattuna naraibag yengjaruro asumna mathangi ayukta sawba adu Kaithildagi yamna fajakraba komla kharabu leiraga thumuk macha amada hapsinduna konung tamna laklami mahangna asum lakpagi lambida yamna ahal oiraba lairaba sakniba amakhak thengnarami ahal aduna sawbabu ubada tapna hairai ibungo aihak ase ngarangdagi karigumba amata saba phanglaktri aduna Ibungogi thumuk aduda sanabaga yaurabadi aingonda khajiktang pibiramuba sawbana kari hai ahal aisubu noi napa napunaga nangi sanaba ilucho kaina tharakpa mi oina urabro chalo ada aina lakliba thabak asida dawga yadaw mandeko ibungo aibu amukta nungsibiyune Yaragadi aingonda chanaba khajiktang oirasu pibiramu ahal asina hera onthokna nungai khidre ko aina chanaba amata yarakte haibani ahal nangbo ahal sina adudi nangi thumuk adudana kari no yauribado hai madu hangnibadi nangi kari na thaulege aigi thumuk sida yauribase hangoi ngaktani aduna nangna yamna saninglagana hangoise oina naya aduda insilakise ahalasina saukhinune ibungo aidi asum khangningduna hangjabani ado fare nangna thumuk aduda hangoi ngakta yawi hairabanina nangi thumuk ado hangoigi hangoi ngakta oina yawjaroko sawbana hoi yarese aina thabak yamna luba ama salibani karisu leitraba mathong maram khangdaba nanga thengnabadagi aigi thabak ase thengthahalle asum hairaga sawba chatki sawbana yamna sawna konung adu tamna sakhirami mafam adu yorakpadadi sawbana haijabadagi ningthau aduna su mahaki komla adubu leimatonda pijaba yabagi ayaba adu piraklami adubu ngaihak Adubu angakpani sawbana komla adubu lauthokke haina thumuk adu hangdoktuna yengluba matamdadi ngasai mana leirakhiba fajaraba komla sing adu hangoi ngakta oina oiduna leirami hangoi sing aduna thumuk adudagi chongthoraktuna konung aduda hangoi mayam aduna lan tauba horaklami matau aduda ningthau adu saungningbana mai horami aduga sawbabu taptana puthaduna konung adudagi tanthoraklami mayamba ahalna maithirabada haujikti sauthogi pali amuk oiduna masu kaithieldagi komla kharabu leiraga thumuk macha aduda haptuna konung tamna laklami Mahagna asum lakpagi lambida ngasai sawbana thengnakhiba ahal adu mahakasu thengnarami ahal aduna sauthoigi mafamdasu sanaba khajiktang pibiyu haina nijarami adubu sauthoina mahakpusu miyoibagi wangang ngangbiramde masidagi ahal aduna tapna sauthoida amuk hanglaki ibungo adudi nangi thumuk aduda kari yauribano aigi thumuksida Lingi lin ngakta yaurise mina sanaba yaudre hairadi kok hek tokti haiwani asum marai marang tauraga lay adudagi kari yauri aduda kari yauri ge haina hanglay nangse ahal oirambagisu fabani natlamdradi ngasaina tap taba makai fudalamni saunu ibungo
Nangi thumuk aduda kari yauribano haiba adu asum khangningduna hangbani. Fare nangi lin sing ado tekta kaidana thumuk aduda adumak yauduna leirasanu. Masidagi saukhthoisu konung tamna adumak lakle. Aduga mahakisu thumuk manungda hablakhiba komla adu lingi lin ngakta oiduna leiramle. Maram asidagi ningthau adunasu sauraduna saukhthoibusu Puduna Tanthoraklami. Asumna Hauzikti Thanilgi Pali Amuk Oiraktuna Mahaksu Komla Karabu Leiduna Laklami. Matam Aduda Mahaknasu Sakniba Ahal Adu Tegnarami Ahal Aduna Thanilgi Sanaba Karadang Ahal Aduna Thanilda Sanaba Karadang Bibiyu Haijarami. Mahakna Yamna Harauna Magi Komla Sing Adudagi Komla Amabu Loktoktuna Bijarami. Masida ahal adunasu yamna harauna thanilda amuk hairaklami. Ibungo nangi thaujal haiba natau asida ai pungpen pele adunati nangi komlasing asibu yolibro ningthaugi naitom poksabi machanupi ado yamna kanna naduna leire. Aduda karigumba thoidokpa magun chenba komlabu machamabema aduda pijarabadi Mahak ado naba soidana fagani hai. Aduna aisu laibak yengjeruge tawani. Aigi komla sing asina macha ibemabu naba fahanba ngamra yengjeruge tawjaribani kura. O adugi oiradi yengoi ibungo nangi komla ase macha ibema aduna saba matamda mahaki anaba adu loinamak faba oirasanuko. Asuk yamna thaujal haiba nangi natau aduna pumnamak afaba ngakta oirasanuko. Hoi khura adudi aishu amuk salukhige. Ashi haiduna Thanil konung tamna laklami. Aduga ningthauda haijaduna mahaki komla adubu leimatonda pijarami. Angakpani matam kuinadagi naduna leiruraba leimaton ado Thanilna Purakpa komla adu hek sarubadagi kudak aduda pakhirami. Aduna Thanilna amuk ningthau aduda tapna haijaраklami. Iningthau haujikti nanai aihakna macha ibemagi anaba asibusu pahanba ngamlabanina macha ibema ase aingonda thajabirone. Wafam asi tabadagi phatraba ningthau adugi wakhalda asumna khanba hauраklami. Aibu nupa macha asina Ichagi anaba phali haidunasu lauba mangondasu aigi lauba mangondabu aigi icha asibu hekta thajaradrane aduga karisu leitraba mahakpu aina ningthauga ohelladrane ai laksing ama sijinaduna nupa masa ase hatnaba sindaba yadre natrabadi aihakpusu leibak miyam asina haikhiba wa ngakpa ngamdaba ningthau ama oina soidana Laukrani. Asi khanduna ningthau aduna Thanilda tapna amuk hairaki. Ibungo yengu nangnadi icha asibudi naba phahanbire. Aduga aina haikhibagi matung inna nahakpusu leibak asigi ningthau amabu ohengadoribani. Aduna ningthau ama oinaba nangonda sangeng kharadi aina tawdaba yadre. Karigumba sangeng asida nangna mai paklabadi Nangonda icha ase thajarage. Aduga ningthau khubam asisu aina nangonda soidana sinaragani. Thanilna adu iningthau kari karamba sangengno aingonda tawbigadawriba asibo karisu leiba thabak nateda nangnane numit humni nigi manungda hi amabu sagadabani. Aduga hairiba hi ado laikang amadi Ishing animakta thauba yaba hi ama oigadabani. Karino ne hairisibo iningthau. Adugumba hi adubu leibrane. He karigi leitani. Haigene adugi budi noidi laumini na mapan ipan ga se ithok thoktrabani na adugumba hi ga se lai haiba ga se khangjaram loine. Chalo hi ado numit humni gi manungda Saduna konung asida purak-u. Masidagi Thanilsu hi adubu sarunabagi damak umangda u kharabu yanba laklami.
ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯆꯧꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯎ ꯈꯔꯕꯨ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯀꯪ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯊꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯍꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯅꯣ ꯍꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯒꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯈꯤꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯈꯤꯕ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯣꯝꯂꯥ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯥꯕ ꯐꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕꯔꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯝꯂꯥ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯣ ꯅꯥꯕꯗꯤ ꯐꯍꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯕ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯖꯅꯤꯡꯗꯗꯨꯅ ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯪꯐꯥꯟ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯊꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯤ ꯑꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ 8ꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯥꯔꯒ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯧꯈꯤꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯃꯔꯧ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯨꯅꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯔꯥꯅꯅꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯍꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯥꯔꯒ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯍꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜꯁꯨ ꯍꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯔ ꯀꯔꯦꯝꯅꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯤ ꯑꯃ ꯁꯥꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯁꯝ ꯁꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯑꯣꯏꯅꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯤ ꯑꯁꯦ ꯁꯥꯕ ꯑꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ 8ꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯣꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯖꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯔꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯁꯤꯃ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯍꯥ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯍꯟꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯂꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯅꯕꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯄꯣꯠ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯃꯈꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯅꯤꯍꯦ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤꯁꯤꯅꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯐꯔꯦꯅꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯊꯥꯞꯅ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯂꯪꯖꯥ ꯀꯧꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ
Hairiba usek adugi mamaidagi matu amabu Puklaga nangna aingonda sinau. Karigumba hairiba thabak asida nangna mai pakpa ngamlabadi handakti nangonda ainane ningthau khubam sinabadi soidrabani. Ningthaugi wafam asi tabada thanil makoktagina makhong phawba tu chongkhiba khanghaude. Mahangna hairiba usek adudi asukki matik yamna sathiba mibu hingna set tuna saba ngamba usek amani. Aduga usek adusu hainingai leitana yamna sauba usek maram asidagi usek asigi manakta satkhiba miyoi amatta ngasi fawba halaktri aduna thanilsu mahakna tawdoriba thabak ase araiba amadi oridori haiba ase masana khangjarami adubu mahakna yamna thauna leina ningthau aduda asumna hairaklami o madugi usek adugi matu amakak lawbabu ining thauna wa oina ngangbiri boire ha aidi nokpu nokningida masibu sangyeng ni kaina penamuk laiba ama hek pisila itaurise aina hayeng ayuk anganbada leibak asibu thadoktuna usek adugi manak tamna satkrage adubune ining thau handakti haina khiba wadi soidana ngakpiyuko hoida handakti aisu haikhiba wadi soidana ngakanida nangi khongchattuda mai pakna halaknaba honajau hoi iningthau aduga wafam amana aina usek matu lawba satkhingai iningthauna tatpat tawduna masa ibe mabu atopa nupadagadi thajabiramganuko aina tha amagi manungda soidana halakani aduga hairiba matam asi fawbada aina mafam asida amuk halakhidaba thoklabadi aise sikhre haina khanbiroko asi hairamlaga thanil mayumda amuk halaklami aduga wari pumbasu mapa faijawda liduna khangal lami aduga wari pumbasu mapa faijawda liduna khangal lami Faijawsu macha adu langjra hairiba usek adugi manakta satkragani khanbada yamna nusha thijarami aduna tapna thanilda mathwai adu wana hairaklami ibungo madugi langjra hairiba usek adugi manakta satkhiba mafam adudagi halaktri adunane ipana haigadaba haibabu nangsu mafam aduda satpagi wakhal adu thadou ningthaubu karino oidrasu yai Nahagna madugi khubam aduma phangbang ngamnaba honabada ichagi thawai ado mangkhrabadi ipadi mangjaredana ibungo paba adumaina su wakal ado piksin biganuda adugi mahuttane tasawga tayaiga punna harauna nasabu lakpa ngaiduna leibiramo pabagi thawjalnabu phanglabadi nasana ngamloidaba thabak amatta leiti aduga Baba aina ningthau oiradi leibak asida leiriba awa ana taraba miyoising asigi punsi ase pung onhan daurini adunane baba aina ningthau ama oidaba sukya yadabani phare isagi wakhalnabu madu yaurabadi ipanasu nangbu bor pirabani nangna tawruba thabak khuding mai pakpa ngamjarakpa oyuko adugane wafam amana kariguma nangna lambi lamkhangda kanagumba miyoigi mateng pangbinabaga hairaklabadi makhoigi singnaba leitana hairaklabadi makhoibu singnaba leitana mateng pangbiramuko hoi baba nasapunamak kauzaroi asumna mathangi numita thanil Maraibak adubu thadok tuna langjra kauba uchek adugi kongul liba hauraklami numit kayani leptana laklabagi tungda ahanba oina thanilna umangi sidai amada khun amada mi mayam ama khunaduna leiba adu thengnarami mafam aduda leiriba yumsing adu sangshat amada loinamak fajarami hek yengbada leibak adu inak yamna khunna leiba amani haiba ase khangba ngamlami masidagi thanilna mathamoida asumna khanjarami o leibak asidi inak yamna khunba leibak ama oiba janina mafam asida leiriba yum sing ase konungumna fajaraba yum ngakta oina tawi
Sanana Saba Yunga Suyaurine Aishu Hauzikti Numidang Shu Tarakadora Banina Mapam Asida Yum Amada Sangduna Ahing Asimatang Laizagi Haina Hairubana Farani Adudi Ay Mapam Asida Lairiba Yumsing Asidagi Kwaidagi Yengbada Ina Kunba Maga Yum Aduda Oina Sangduna Hekta Haiziruragi Matang Asida Wari Asigi episode number 1 Loshinjari Matangi episode number 2 da Matang Amok Hapsarake If any comment lairagadi Makagi comment box da isin birau Ano ba I Hapsarake Aigisu motivate oizage any comment Apava comment Kata birau Matangi Wari episode number 2 da Amok Tengnerasi Tensinjari Yaifari